te pini nilitum kaduga we Pherangke Amei phat nang ko kabang jala nilitum si larda pen ke than jalam do la bang ke nilitum lam boy bu bang kali la ke nilitum lam klar chiping tung athegala nilitum mang bong alam po son lo la si nilitum ta sia bang ke rara phanta than pachining tung dog mate kaduga we oto ke chowe korte tumhananda chethan tung pachining tung ulotang te lai litum laso auto relia programa puthak pen la nilitum all greater Diphu Auto driver team through pen nilitum so ajai mekpi kibipon mi phun me at pen kichun lo chun tang lo pusi nitum hokpon pen ningcharong lo sita api asapso pene katora somate kachingki chetonte ang deng ason doko la pulote nitum ta si ning kachi oi da dulo la penrat phan pachini ta intung ate pulutang te ilitum kaduga we keve ka tum tami chichini akola so a program matila so jai me ki biji phan intung da kachi sector ni ding open lo setake ilitum program bi ili ninghang ko wai phak sitame ilitum ta koma phan lo achuki ji pulot ilitum ta komama development kemi lapen tungke kenang ji masih litung ke grassroots level la tungke nitung ke development pana berin do chini dun de pason no theke development la we pulote nitum grassroots level nitum aphan ke facilities masih ave oto ko chuwek pulote nitum grassroots level la an anta nitum kaduga we kaching hon honorable cm sar dr turiram bonghang alangli akang hon ke the dung ge do kajin so ke the ge dung ke the tan ke do pena jok nil to memorandum ajat team hoi pen dam pen si request chipi dam lo conference hall on si chingki lo la pen sar nang deng pame pen nang pulo nang litum kadu ka we ninga klong pen so program apu thak jong si ki bipo tang te ni ke ni nang charong dun lo atheke la nang tum so program bote la ke nang phan pu ka lilo kadu ka we aphan si akirat ta ke long ji tola si nang tum biji te binoy la simentus tamini ka por adet nang hok noy mo ni tame nang chetong nang tuma ki sung ki duk alam ke than gang tung alam ni nang deng po sor ni chetong na pusi nilitum August 2 tarik seng lo hok lo amasi program ta mi phun me erson lo la si langkung habe di fu langkung habe di trem holong senitum ake hai respected sir turiram ronghang aphan chophat ten wang lo la sinil tum hala so program ke dengan ta ahok mepik poson si chethek damlong pe ning kang sam thip pik do athe dilitum kisung alam anta saraphan chingkilong chethanlong poson si memorandum anta nang deng pame la so nang deng pame long memorandum long nitong ka chupu ateng sa nang kera pulutang te dilitum hala han lo je non ke wang ji hela September pen ke aduga wela auto driver atumaphan council pen si isi aprovajon munai si auto ka chunam ji atuma phana kimi auto lata de akimi auto ka chunam ji atuma phanta 50% ari hai dolo pulutang te alam auto le jong si lak thom pulutang te ilitum 1.5 lakh chithik pulote ilitum longlok lata kimi tet la so kerap ta pudam de thepik lo athege nilitum ke maximum madak difu chowe ka tumke EMI agar yang se loan agar yang se nania dilar pen chingki po extra thang chini nge pen si extra halatum 1.5 lakh anan interest ki pinang na upen lahai le matha dam pulote sar na kerap ke lake ko ane ke me nincharo neng alam no la data lelang insurance premium anta consil pen si nang ke ho haida do pok lo la pendet kalisi permanent ahok nonata ulio to chowek tung difu si ke chowek ang silpo phak sami permanent stay nan tawe pudam lo pulote lapen madu adhok tung ke rest tung do manike bathroom manike langke jun kang tung lahai tadu setani litum akaprek a hotel bang tumlong si damnang halatum ta customer pene do son kilo dam ta sangrang asi lahai pirthi munthi dam pen so program jai meg nitum chithik pen deng pen kaduga we nitum team hoi pen sar phancho phat pen so memoranda buthak pen sar nitum aphan nange papleng boke ake hai dr turiram ronghang phanta suri akero pajir lo kiduk atum kisung atum grassroots level tum hananta alang ya por chipi laso ningkang samthe tam dolo la anda kalilang aku ahemanta utu nitum
isi team che formate already ke dotang auto association alang le tumta ke do nonta rena system sila tum ke do la pena hem anta wila lahayan ta cm kirap itum hanang pilapji la pen auto driver team atum hanta along le mate ajat sitamin nang pipu po an nang check lo lata prap jin ben pude between 1 month non lai itum august lo september lo te lahai da na fulfill po la sila so hem ki kim lahai phananta la an opportunity na pitikang lo je nang tum la so kam sitame mane contractor mane parok tol hai puke wang velo la da ke claim ji tala nang tumang bong si la da claim long po pulo tang te la ta ke claim ji phananta advance ni tum phan first running bill ta half percent nang pi hela pulo tang te ko ansi sari phanai ching hon header lang ma jo la hai pu thak pen ni tum abang ithik pi kedang pitikang abang ninga charong pen kemang hu nang do dun mane misguide nang ke do pen mane aning nang ke oi ke do tum akorte driver hanla bang se pachini kang tum athege ili tum ke manili lo ma pu korte tum sitame auto ka chowe ke fa ni pen vek lo tema pu phakda pini ke vek lo mate pinna be vek veda ta the pusita ke nona kimi ke wang je tum pulote hala tum ke la so provision na tengle ni tum pachun pitikang thek la pena ke hai dr honorable cm itum hanna provide tekang hormone itum fulfilli nitum pachun pitikang botel non ke wang uwi kimi mate akimi nang ke wega tum ke hubidha joy ke po sungsilo nonason parking adim ka we po elong parking dam chop chop po nuin tri abot siksa ko bhara long le hapu traffic police tum line pa clear ning la puta long le mane ke ha bojar area pasang nam po ha local khada ke cho jor cho lang tum ta problem lahai problem ke pulotang te lake tlang ka kalam ke permanent parking a problem lo ante lahai ta isi humusya lo na sikadu ka tame bhara ke mari protini tum grassroots level atum ke ahok basic need pen chenglon tum ke sikap ke inkoisi ka hisap nang atum pen si pharo bakle ting charong atum la si ni pudaim pu bangke la so development sar nang ki pialong bangke ili kadu ka we phansi ke hangpi ili auto driver kadu ka we do ana tumsi la so facilities ke nang long tun labji pusini tum ni nin thepon si la an ajai mek pini tum ke deng penta asap su to munit tum ke lab si bangi putema e election le thur lote opposition ado weglo person sin tum ke election ne ki thur takali opposition ta ave ahok mane korte tum inut bahani do atheke ni tum ta langchari person lo la so rili long pusitame theglong le la tum phan asurit do ho bisike ong putagali la inut bahani la misguide inut bahani la wrong direction a join ni pen sabat sup jili pasai pasui person lo sitame ni tum ta ini ke do fit na ni person lo ke der lo job press meet do ta sitame ni tum ta yarni sibak inghong na mane impact chelang na ko marli ko pimai tum han impact ke wang so program a join ni pen pulosi nili tum so program ke tang mang ke 2 tarik august lo 2025 lalo amasi next arti bang itum 3 tarik bang itum tim atum an phan che hang pen si program ni tum selam no je kadu kawe for example stand long dam pen itu maphan kupia reaction impact ke bang ma char dudam jemai dam hena koli pulo mane bang ke aning sigi thilo je alang le tum ki bia program anak ki me jok to lain nut bahani ke pachi ho joni ku pi bosilan set arong pa doren na bangko ano cm itum phanang kang hon hila akola pen lahan nang ke claim pi tum itum churu nang ji la tum alang tum ali pukali tum kadu ka wisi ali long tum ji po dim pen anta dhok tum ke mang hu do mane misgat ki pi job army ke badu na job la puyatan itum plus point chelong da impact bang negatif jibon pokali pai bhaga sten on ta positif bang se la sinili clearly ki pudaim po bang ke pini bang ke nili tum ke emithang self defense true pen puleka ki ninje tam kang tung tagali la ke nili tum mane phan lamboy bu tagali la ke nili tum open list pulo ka du ka wiang no jeni tum ke lam klar jeni tum ke grassroots level tum auto cho chot pote pirthe chini lo jeni tum ke me hen no ta thek dunong no fu situation nong te bharat chumari blote ni tum ke ajo puno ma atok anu atowar puno di ma parok arong puno ni tum di to di experience kebe ka tum si kosoma difu a condition kosoma difu a lifestyle and tum chini la si ni tum phan non la soja kom to do kok pen mane tum
putang lo pulote mo pen ke puason se opposition hente paning tungke ningje je the kaningje kam se ve thini tungke election ni thur takali politics takali lasi lagi utu ko chuwe ka tu makisung do ana pose sara long kirap chu hang atheke ili ke solang dorat ke ruling government nong le kirap chu hang amde ko na lo ke dam po ke lak ke dam chot takali itum long a cm nona son son ke do lasini pulo kirap kadu ka we ansata alang li ke ahok agi kajin soda thepik kan hona theo kiduk pupe ke plang pupe majok aphanta kaching kis tame bang hem sitame inghap ingpu sai joy pa juntun ke la ke dovek lo lam tamayok hantame alang peng pet pu ave aduk ave sarpi sar phule damot chingkilong lapen man honman pipame people lo pulotang te to non itum ningje dam lo na chethan dam lo na udam lo pulote ituma cm koma phansi kirap rep ke dolo chethan dam lo pulote dopik kirap le hisap pulote labang te itum hisap tun edeji development na puthak le dam puta lagi alang ni phansi punang ko alang ni ajoine si development ta gedo difu abojar mate ilitum difu arong supi nang ke man ke ko an ne pen lo but non pinier ni ke to flyover anda itum theglong lo la anchot kalisi itum akar pi to ke non na difu nang lele theglong le tum ta dola sitan non difu nang theglong pa dhok to aning charong bo sonjat flyover to over bridge to lahai kini tumde kaprek jam asti ra josi theklong mate thetan tan a town city josi theklong to non itum adim long lahai nang dotang no to la taisi ake klar mate at least for town areas tamela taisi modernize lo everything development asai le lang dam pustame sar ke claim pen a jok si piniar ni tai tung kelong la so posi alang ni sar phan bang ke ni like churu nang ko ma ni tum kaddu ka beta churu nang ko a ho alam kot ke ni tum tapti bun edel lapen pulo tangte aku wang thu pola so alam klara puthak pen pulo tela kaprek atum sitame kalang munit ke iri chumum kaching donde son si dolo lake sitamela inut bang hini la nitumalong asap so mis propaganda nangke do at korte tum han sitami tum ining oi athe go pipot pulo te hala tum tame kachini pame pen khali de ta hai po la si hala tum han tame ni tum chingki chethan chepa keng pon po atheke tumke uto chowe ututangte dak karbi pupe parok pupe abihari bengali pupe silata kadu ka bisi tunga chingri si kimi pu phansin tungke ke claim pon a facilities matala pulo kadu ka beta long poke jola so phansin itum dolo adho ka tum sitami ni tumbang hatum hantai ning oi e poson atheke inut bake kichut pleb do ave pote hala tum tala songi ke ni de ji labang kani tum chini pen sitami ni tum mayok phanta mayok party hanta kipu dam ji ave athe ni tum kala ke debate ta kali itum ke opposition ta kali athe la ke ni tum development aphan kenang ji vek mati lage tum otto chu vek tum ke town na long ke sila so thru pen a joy ni si tum bang piniar ni bang ke alang li tum ke rap a joy ni pen si tum la ana ke long pen se a hok che thanang pok la pen te a hok la so program puthak polote ni tum kabor i e kali bor i la so logot nang cepaduk dun ake hai sara tum tadu udam pulote alangli ke board chairman lo sar mohon tiso alangli ko ane nangge support nangge board idun pen sita adhok inut bang hini amunit ke matha kangdai ajok pen matsi alangli hemta nili ta chijin soduk lo alangli hem pusta dolo gherau tang holason sar phantame ini misbehave ason dokoklo nasi langli sar chairman sar mohon tiso hanta nili tum na penta dia cho hanglo apologize cho hanglo nasi la an ke claim pen anta sar tum tala son anta nang putun penta me bang nang pu ili ke claim ke milong ke nang ki chura tum ta dolo sita ili tumbang si char silun pen rat upon ke claim people ti tum ining cherot put pen do unang jila pen arjap thim nang ji pusila so pot uthapan pini gani tumta lam klar chipinang koklo kadu ka we phanta nililan si request lo je atheke la development apu thak posin itum ke hang pi bang ke kadu ka we phanta la ki mesen ji do we kapot nang litum an sitame manghung nang le election atru la pu la ben itum chini ne la hai pudam pulote ni tung only ka chini lo la so otto ka cho we ka purpose ko son se future na secure jima la so secure ke komalong itum ke longpo itum kelong itu mayokong tawelo itu rolling government lo itu masar honorable cm doctor turiram rong ha ke hailong anwer lo
la an pen anta ni tumpa nanga cingki nanga cetan bang apor nang cipi wang plut an ke bang sar bustami alang li stami personal problem ta doji kisung doji bang ta munit mati kiso ayat tami arjulong a family ta a hemasor medam ta son kiso buta arjulong rengkulilong si lason pini gold brother pini problem do doktor pu celang bom buta arjulong an penta sar ni tumhana por nang cipi la an apot nakola an tuang bong ta facilities anda nang kritikang lab la nasi ni tuman ti ning ka cingsam adhok ni tumajir po tum kabuji tum dolo la tumpang itum pulu eko itum la pupulote itum pansar la an nang ke matha plote itum ke kupisian te ke matha halabang inu phani jone ke itum discourage donang ni itum claim pa mina atheke la so ke claim la so hormu ke muta kiwir kokji kalilo la so future dum nang joy dun ke po suppose once again CM sara phani tum kachuro kaduka we nitum o greater auto driver team hoi pen la sila so press meet pini kang nang ko upload ni tungke alam masih awe do pusitami ni tungke political wi puta kali aja tali pun ni tungke ground zero tum auto chowe tum day to day basic need apu thaka joy ni pen anchor ko ni tungke madu phanda ki jong a thai ta we chok labang ke pudam kam pielong ke han an le chutun no pine puno asabu han chutun da inti dok pacet ta do po mati dok de ta do po la sini tumbang la hai an su se kemi pon thekji an su se iklai ke do pon thei man sala poti tum do phalo su nur bhani kang rikang krang ta dole to sidani tum hat tum hanta na pu pe welcome chingki pa me la si munira tum ke pini le aning thita pina so aning chiroi aning kang sa muni tum ke do potema se hala tum hanta ni tum te than chapa keng pon po an su se ni tum iklai ke do thegi phansi duga we phanta chuning rilo pini la so press meet amoto agenda ke la anvelo je ni tum ke lam klar je la so a program ki bi ke individually phan kali la ke all for those who are driving a auto rickshaw in Diphu permanently for to secure about a future la phansi ni tum ke claim pidap pot nang ke cerap dun kachung duk kachu hang pe nang ke deng that respect that once again thank you so much sir Dr. Turiram Ronghang and thank you for corporate sir board chairman Mohantiso that really they are support us and grand success we are done so la ansi ni li katuka we phan nili ki lam ningje da thego e ahok posi ningje ma se sabo chekhang bacha ka dolo boy phak sitame nili la so press meet kang ni ke madu akorte phanta lam boy ta we ni tum lam klaran cho na si ning thin lan be lo je development ke claim along ke katuka we ta chito du na kali la sila an pen ni lam the bang ke katuka we phanta kang ton ki bilo la pen asap su lam kaning je ji la puniri sang ho tum do walang li pen le arju kon thuna je lam do la bang ke ni tum lam boy bu bang kali la ke ni tum lam klar chiping tum athegala ni tum mang bong alam po son lo la si ni tum ta sia bang ke rara phanta than pachining tum do mate kaduga we oto ke chowe korte tum hananda chuthan tum pachining tum ulotang te lai li tum la so auto relia program apu thak ben la nilitum all greater Diphu auto driver team through ben nilitum so ajai mekpi kibipon mi phun me at pen ki chun lo chun tang lo pusi nitum hokon pen ning charong lo sita api asap so pene katora so mate kachingki chetonte ang deng ason doko la pulote nitum tai si ning kachi oi da dulo la penrat phan pachini ta intung ate pulutang te ilitum kaduga we keve ka tum tami chichini akola so a program matila so jai me ki biji phan intung da kachi sector ni ding open lo sitake ilitum program bi ili ninghang ko wai phak sitame ilitum ta ko ma phan lo achuki ji pulot ilitum ta ko mama development ke mi lapen tungke kenang ji masih li tungke grassroots level la tungke ni tungke development pana behirin do chini dun de that person no theke development la we pulote ni tum grassroots level ni tum aphan ke facilities masih ave oto ko chuwe pulote ni tum grassroots level la an anta itum kaduga we kaching hon honorable CM Sir Dr. Turiram Ronghang alangli akang hon ke the dum ge do kajin so ke the ke dum ke the tan ke do pena jok nil to memorandum ajat tim hoi pen dam pen si request chipi dam lo
conference hall ang si Jingkilo la pensar nang deng pame penang pulo nang litum kadu kawe ninga klong pen so program aputhak jong si kibi putang tenike ni nang charong dun lo atheke la nang tum so program botel ke nang phan pukalilo kadu kawe aphan si akirat ta kelong ji tola sinang tum biji te binoy la simentus tamini ka por adet nang hok noy mo ni tame nang achetong nang tum akisung akiduk alam kacethan kang tum alam ni nang dengpo sor ni chetong na pusi nilitum Agust 2 tarik seng lo hok lo amasi program ta mi pun me erson lo lasi langkung habe Diphu langkung habe di trem holong senitum ake hai respected sar turam rong hang apan chop hat pen wang lo lasi nilitum hala so program ke dengan ta ahok me big poson si chethek damlong pe ning kang sam thip pik do athe dilitum kisung alam anta sarapan cingkilong cethanlong poson si memorandum anta nang deng pame laso nang deng pame long memorandum long nitong ka chupu ateng sa nang kera pulutang te nilitum hala han lo je non ke wang ji hela September pen ke kaduga wela uto driver atum phan consil pen si isi approval munai si uto ka chunam ji atum phan akimi uto lata de akimi uto ka chunam ji atum phan ta 50% ari hai dolo pulutang te alam uto le jong si lak thom pulutang te ilitum 1.5 lakh chithik pulote ilitum longlok po lata kimi tet la so kerap ta pudam de thepik lo atheke nilitum ke maximum madak difu chowe katum ke EMI agar yang se loan agar yang se nania dilar pen jingki po extra thang chini ne pen si extra halatum 1.5 lakh anan interest ki pinang na upen lahai le matha dam pulote sar na kerap ke lake to ane ke me inin charong nang alam no la data lelang insurance premium anta consil pen si nang ke ho haida do pok lo la pendet kalisi permanent ahok nonata uli to chowek tum difu si ke chowek ang silpo first time permanent stand tawe pudam lo pulote la pen madu adhok tungke rest ing tung du manike bathroom manike langke jun kang tung la haita do setani litum akaprek a hotel bang tum long si dam nang hala tum ta customer peni do son kilo dam ta sangrang asi la hai pirthi mun thi dam pen so program jai meg nitum chithik pen deng pen kaduga we nilitum team hoi pen sar phancho phat pen so memoranda apu thak pen sar nitum aphan nange pa pleng boke ake hai Dr. Turam rong hang phanta suri akero pajir lo kiduk atum kisung atum grassroots level tum hananta alang ya por chipi laso ningkang samthe tam dolo la anda kalilang aku ahemanta utu nitum isi team che formate already ke dotang utu association alang le tumta kido nonta rena system sila tum kedo la pena hem anta wilang lahayan ta CM kirap itum hanang pilapji la pen auto driver team atum hanta along le mate ajat sitamin nang pipu po an nang check lo lata prap jin ben pude between 1 months non lai itum August lo September lo te lahai da na fulfill po la sila so hem ki kim lahai phananta la an opportunity na pitikang lo je nang tum la sokam sitame mane kontraktor mane parok tol hai puki wang velo la da ke claim ji tala nang tumang bong si la da claim long po pulo tang te la ta ke claim ji phanan da advance ni tum phan first running bill ta 0.5% nang pi hela pulo tang te ko ansi sari phanai ching hon header lang ma jo la hai pu thak pen ni tum abang ithik pi kedang pi tikang abang ninga charong pen kemang hu nang e do dun mane misguide nang ke do pen mane aning nang ke oi ke dotum akorte driver anla bang se pachini kang tum athege ili tum ke manili lo ma pu korte tum sitame oto ka chowe ke fa ni pen vek lo tema pu phata pini ke vek lo mate pinna be vek veda ta the pusita ke nona kimi ke wang je tum pulote hala tum ke la so provision na tengle ni tum pachun pitikang thek la pena ke hai Dr. Honorable CM itum hanang provide tekang hormone itum fulfilli nitum pachun pitikang bodela non ke wang uwi kimi mate akimi nang ke tum ke hubidha joy ke po sungsilo nonason parking adim ka we po elong parking dam chop po nuin tri abot siksak pu bhara long le hapu traffic police tum line pa clear ning la puta long le mane ke ha bojar area pasang nam po ha local hadak ke jor lang tum ta problem lahai problem ke pulotang te lake tlang ka kalam ke permanent parking a problem lo ante lahai ta isi humu